ni Mutongoi TV. Saa cia Vilingi wa Mauvoo. Nina wikwatyo kana kiwiyo cha kukiendene saa kufika mwendo wa saa 3:30 cia utuku masaa mabilika ya umiloni wa sua masaa mailuba kumanyithia kila cha katika muthenyani wa umuthi twi wakana matuku ni 6 mwai wa 10 mwaka wa 2022 ni ngomanisia Mauvoo kauta thini wa Vilingi kwa uni kwikala nthi na kulia ili abate kuvindwa channel ni Mutongoi TV ngwatanio ya mukamba twambe kuona amwe kati wala tumanengete wito utukuni wa umuthi. Ala tukumbanisye ni vamwe na Kenya Kwanza nimo aingi mbungeni nene yasi Speaker Moses Wetangula. Muyumbe wa yata kwathana kukona kiwu kuma mbusini kutetheesya enenthi. MCA wa Mulango kuya kitui kutongoesya enenthi kuliana na mulati wa kiwu kisioni kiu. Na mwi wa mundume kwithi wa wiki itu kithekani kisioni cha Koma ni Kathiani Masaku. Vilingi wa Mauvoo. Nito ERASTUS kithuku wa NZOMO na kesharo ni ndinda aliola Mauvoo kwanzia ya meko tunena ni kwesela ile itatu kenda imwitano namba utumani mukuve vatende viambia na Ndito TV ndini wa mitanda witu ya mekumu kanilia na tuyambiani kana Speaker wa mbunge nene Moses Masika Wetangula ni waweta kana ngwatanio ya Kenya Kwanza ni hoje na yumbe hala inge mbungeni isu na niyo ya ile kwitho na ndongo ya ala aingi kumanwa na utio wa Speaker ni kana muyumbe wa kilio mbunge cha Kikuyu Kimani Ichung'wah newe ukwithe wa ndongo ya ala aingi na munini wake ethi wa muyumbe wa Kilifi North Owen Baya kabindane kau Wetangula ni wawetakana muyumbe wa Ugunja Opio Wandai newe mutongoi wa ala anini na munini wake ni muyumbe wa Kathiani Robert Mbui. Veronica Siombua na ingewa Vaiki asa kitemuthia na utaingi na ingi yumana na ula ukwetenzele umundi Speaker wa mbunge nene Moses Wetangula ni watu wa iseso ya kumuetano la mutongoi wa ingi mbungeni vala kila ngaliko inakuzasia ikanda kwayo ngaliko ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza na kiukwete mvuavuano wayo ni ngaliko yivai na ambunge aingi. That the Kenya Kwanza coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is entitled to appoint the leader of the minority party. Kuyanana na utui wa Speaker ni kana mutongoi wa ala ingi mbungeni haile utongoi sea chama kana ngwatanio indi TCL. What is clear from the constitution is that the leader of the majority party must lead either a party or a coalition of parties in the National Assembly and not both. Indeed, I noted earlier in this communication, in determining the matter confronting the House today, one must ask the question whether the entities claiming the leadership of the majority party are parties or coalitions. The provision of the Constitution seems not to envisage the position of the leader of the majority party being claimed by an entity that is both a party
and a coalition of parties. Itina wa spika kwatia miao na katiba na miao ya siama ni waweta mwandikithia wa siama cia kiuteti taweti kuvika ituku imwe mwei wa kana mwaka wa 2022 ngwatanio ya Azimio tayandikithitie siama 2023 na yo Kenya Kwanza 15. The registrar noted that at 21st April 2022, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party comprised 26 political parties. Honorable members, in the letter, the registrar also conveys that Maendeleo Chap Party, Pamoja African Alliance Party, PA, United Democratic Movement, UDM, and Movement for Democracy and Growth, MDG, have filed constitutional petitions and or objections with regard to their membership of Azimio coalition. It is notable that despite the written request by the Clerk of the National Assembly, the registrar did not convey certified copies of any pre-election or post-election coalition agreement entered into by the parties with the representation in this House in the response to the letter dated 7 September 2022. Na vanaitina wa matuku kauta siama imana atongo yalamasa kuitwa mwavulini wa Azimio kwa siakatha iwe konge na kukoloka itingani na kulika kamini na kuongela namba ya atongo ima Kenya Kwanza kwa 14 na ukaliko ungi kuoleka. May I at this point bring to the attention of the House that several members say to belong to the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party have formally written to my office to denounce the association with the party. In a letter dated 9th September 2022 and received by my office on 22nd September 2022, the member for Ugenya constituency, the Honorable David Ocheng, wrote to convey the decision of his party, the Movement for Democracy and Growth, to terminate its membership with the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. It will be recalled that during the debate on this matter on Tuesday this week, the Honorable Ocheng, the Honorable Kasait Kamket, the Honorable Mwengi Mutuse, the Honorable Bashir Abdullahi, and the Honorable Kenneth Charo also did raise serious concerns as to the membership of the Movement for Democracy and Growth, MDG, the Kenya African National Union, KANU, the Maendeleo Chap Party, MCCP, the United Democratic Movement, UDM, and the Pamoja African Alliance Party in the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Ona uwe ovokuyanana na miao ya siama, vaimutongo yunasa kuwa ungu wangwatanio ya Azimio One Kenya. In the last general election, it's evident that Azimio la Umoja One Kenya elected to behave as several political parties in certain categories of elections and as one political party with regard to the election of the president. It's without doubt that if it were to be considered as a political party, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party has no elected member in this House today, as no member was elected under its banner. Nanundu wa itumi isusio onde, Spika wa mbunge Nene Moses Wetangula ni wa muweta mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah toya mutongo iwala ingi mbungeni ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza na keo pio wandanyi wa Ugunja aitongwesya alani ni mbungeni nene. The leadership of the majority party will be as follows. The member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah. The member for Kilifi North, the Honorable Owen Baya, is the deputy leader of the majority party. The member for South Mugirango, the Honorable Silvanos Osoro, is the majority party whip. The member for Marsabit County, the Honorable Naomi Jilo Wako, is the deputy majority whip. That with regard to the minority party, the member for Ugunja, the Honorable Pio Wandai, is the leader of the minority party. The member for Kadiani, the Honorable Robert Mbui, is the deputy leader of the minority party. The member for Suna East, the Honorable Junet Muhammad, is the minority party whip. And the nominated member
The nominated member, the Honorable Sabina Chege, is the Deputy Minority Whip. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo tawa Veronica Siombua. Itina wa utio usu wa spika wetangula nguthu imwe ya ayumbe kumava ilembetani ya ukamba maazimio na Kenya Kwanza nimethiwa mayumya mawoni vala maazimio mavikiana kuweta tamia uthi kotini na moma Kenya Kwanza maitani ya utio usu na kuthekea itambi ya azimio kuthi kotini. Tumethukise ayumbe ndana rule na kuyatiania meo rule na kuyatiania na wendi wake ta speaker na ni kwatia katika coalition itu kama na une tuna meeting wakeli na une tu kama na tu manyondo tuweka chambe tuyesaiti kila tuende na kuikala mbunge kuruliwa through partisan kwa ni kwa thakana ni tu thikotini tuhakikisha kana aki atendeka lakini kila kimuhimu committee ni form wa kumilela next week na sia form kila sieka chambe ni kusovia agenda ya mbunge na makelinge nda ditable constitutional amendments ya CDF katiba ni kana tuentre CDF katika constitution itu already ni kwatia yumbe maana atatume 30 nina signature baba tu unene siama zina izi kwenda kuthukuma na azimio na siama izu siathi kwa Kenya Kwanza na kulingana na katiba andu asu maelete kuma azimio kutathalete matuku miongo kenda kana 3 ile kuthela mwino ukite kuni tuona kana speaker ni wapitia na wani watu la meya o ila wailete kwethi yako ukitea nimeotukusania asia taile idhaba na katiba ke asia tena freedom of association article 36 ya katiba kwa tiforce wa kwetha coalition tutenda nina change mbunge tasia Kenya Kwanza na umundi wetangula ni wa rule asia kwa kweli Kenya Kwanza ni majority yu ona magathi kotini nundu ala members 18 masomo masiama isu sina ise ni ciauma kwa azimio na ciathi kwa Kenya Kwanza period ira thiyitwe ni thithela matuko kenda mwei wa 11 kwa huo na baimana ya ikotini nundu andu azumba matuko kenda maketho apilio elapsiye na Mauvoo kwa Kenya Kwanza kwa uno no kwananga saa kuthipa kana kwiko side shows ukita kuona kweyona ni noai ni mwendete kaumuno lakini sino ila Chief Justice una meeting otea ni speaker ha rule paiki nukingi kithia wacha kitu no challenge kabau. Aya naendi hot air asune ayumbe ukamba na ni ana wambe wala wane na ni Steven Mule usini muyumbe wa kiliombunge cha matungulu wa keli ni Gideon Mulyungi muyumbe wa kiliombunge cha Mwingi Central wa katatu ni Caleb Mutiso Mule muyumbe wa kiliombunge cha Machakos Town na ndi wa muthiana wakana ni muyumbe wa Kuyama Singa ula ni Joshua Mwali na tuisongana mbele kana muyumbe wa Yata County ya Masako Robert Basil ni wambula kana novani kutumia nziasi ya matuko sia kukuna kiwu kumambusini ila sieselete sioni ki na kukenya ija kwa NND isioni kivalukanyo ila siekubeletwe ni thina wa kiwu otondo dani mwangala ukulivoti ni kana NND kilioni mbunge kicha Yata maendeno nyama ni kiwu na kuithi wa mutau wa Yata wiki sioni ki indi wiwete kana ndwaisa uviki ya andu onde Dina ukosa kiwu na nza ya kitai siukumbelete NND kila kona va ukamba. Mwaka kuthiolongi NND methi tumeathwa kwa ililwa maundu makwikiwa kiwu indi itina kila mwaka wa usakwani no matambio mavuthu mosa wa makomanda cia utua cia kuthinikia thino wa kuovana kwa ukosa kiwu na nza ila yikumbila ukamba kila mwaka.
indi yu thino nutona uvika muthia ukamba wa yata ethi wa mavalani ala mavani kutwaigwa ni muyumbe wa kiliomu giki Robert Basil undumwe na kaunti ya Masako nguwa utongoi wake mwandu wa vinyandeti nimekuyania thini wa ndambuka yitu tukuseiye kana ene ndingi no maende na uthinwa ni kosa kigu cha utumia na cha kutwaisya maundu mane ma valayu ona kutwa wanuambeisye mulati wa mutau wa yata kiwu kila kimutauni ukitavikia ene nthi onthe vala thini wa onene waitu na munini wa gavana walaisekana ene nthi ala mavikiwa ni kiwu chu ni mailite ukitumia undu vailite na nikienda kuendeea na uvanda maleu na kuinya mutekoni wanza. Mutau ni developed kwa kila kibo no ku disilt kana kumnyanda kela ibobo na tisi wakati kuli andu maitu nene na nena ngasia kana pe andu maimite makaima kula kwa ila cut off ya usi ya mbua za uwe mutondo wilika mutau ni kwa nengu kuli andu asu kwa ndaya embwe uwe sini uwe mita bandu bai cut off please songanga nondo wetu nenga asara nene na wetu mandu inge mathina nondo wa mutau si ute upeche kiwundu wa ile to peche kumana na kwitha mutau utavikite andu onthe yu muyimbe wa kiliomu giki cha yata Robert Basil nukueleshaga no kumanda nzia cia kutua nikienda gukithekana kigu ni chethi wa kinya icho kwa ene nthia vinda yonthe na kuveta isu ithuku ya kosa kigu thila ithitu va ukamba isia ya to mundi twina mbusi twinosi wathika na indozi wa yangune ula umanite nosi wathika kwizila wa mutauni kwou kisio kitu inate mashini ya hydrum withia andwala mekuka ausini na mangoini na maumia mitungi muongo na masuvia mangoimo kwithwa mayumia muno mayukosi muyumbe ondathana kana engwatini ona ngwatini ingite cia kisilikali nimekwithiwa maitumia masini ciaki umunthe kukuna kiwu na kuikinya cha kundu kivathukanio nikienda ene nthi matone ukwata kiwu chu na kutwaisya maundu mane ma na kwiyeuna kilango za teknoloji no ya hydrum twailome kuna kwa kiwango cheulu ndio utumia stima na ndio utumia sola na ndio utumia mauta petrol kana diesel na enzi ya usaubia miana ya kwandu mamuika lakini kwisila ngwatanio ya kwa ofisi wako na ofisi wa UN wethia nituka twambisi mashine hithi kwa community ukethia usini weke wa mashine mwandu wa mashine mbingi cia kila mundu na twekea mashine imwe twikuna kiwu matangini na kuma kiwu ki matangini kiithea na gravity kiibeke andu mathima na ende mamina kuima dikwatania aimina tho imasinde nikenda withie nitwaola uchake sione chakwa chayata ni ila sikwetha situmiwa nthini wa mbusi sikivuthukanila sisilite kilioni mbunge chiki chayata sithiwa sisauwa ni Daniel Mutinda ulo kuelesekana ona kutwika nda kwata masomo makwiana vala wavikie kilasi cha nyanya nukwitha natumia utwika wake usaubi masini na kwikithekani ni wakwatene na muyumbe wa kilio mbunge ki kwikithekana mulati uni wa unandu wonthe na ukamba wa yata kwitha utonya kwiyungamia na kwite kuwa kuma thinani uwanza na kukosa kigu ulo twikite ntheko kwa isio mbingi va ilembetani ya ukamba kwa zira yengi kuoto zira matumbi mbombe manio through mathina pe muse mwetu wathukumana ke wathukumana sungu muse usu ni wetu ambiyo thukumana ke ni mundu wake wa moko na ni mundu wake wa moko naende ona usisya kila wika namana mboe tumia tisene mera gravity utea kigu bandu kithete kisembete kwa kisembethia na pipe chabi kaba abombone pe mibila twiki abu ukilagwa ni kigu okilwa kigu mo wabinga olonge ukabingoya no ye bingi abu ye ayu balachali ka kiso no sio kaneti na no kienda inakula wenda akethi nigo nguma ndiana mwene na vaikiasa kitemuthia Daniel Mwankela Mutongwe TV kumuva usini wa yanguni ula windalani ata kauntini ya Masako. Tuyuma Masako tuthi Kitui memba wa mbunge ya Kitui kuma wardini ya Mulango
Peter Mwanza vamwe na NND Machangunga ni maungamia kwa kabinda mulati wa Kiwu ula wendeswe ni serikali ya kaunti esu ya kitui wa kwenza ndovo ikisioni cha Kakenu na hindi meweta kana ni kiune kumana na kulea kwethiwa na umelu wa utumi wa ilovia sia mwenendi na ingi kwethiwa mwenendi ata konwa konengane mawoni make ibindani ya kwambililwa kwa mulati usu Mwanza ni waweta kana no muvaka utumi wa ilovia sia mwenendi ndini wa mulati o siko umelu wa utheini undu itumikite. MC wa wodi ya Mulango Peter Mwanza ni wangamia kwende kwa mulati wa wenzi wa Ndovoi wala kuenzo kisioni cha Kakenu cha Ngunga wodini ya Mulango wala Mwanza wa wiki ya kwase tambia ikumana kwethia batena umelua undu ilovili vathito mulati uo inatumikie wala wawetakana wayolo thukumitwo ni contractolo na ingetwa wenzi wa Ndovoi dwananize ni lovila si uweto kwethia inatumikie Peter na ole komanite na NND kuma cha Ngunga na alameno that mwingi ni maweta kwethia matana konyo ndini wa kumia mawoni moka na public participation yolua wenzi wa Ndovoi nenzi we bandu vatailite na contractolo na nengwe wea u anenzi ya Ndovoi na kulea kufikia Kiwu na indi ambise kumekunika kindu kila NND maweta Ndovoi yundi na Kiwu na yundi na otethio kwa wana kwethia iweto kwethia na atumie kimanzi cha shilingi milioni 1 Mwanza. Usanyula wiba Mulango wende ni mwingi nakedo lusanyuzu nuona kuna weze kumba ndo Mulango mayukwata project isi twane ya Yesu kwezi kwa Nipia sindo mako sasa na nende information hiyo na ibikie governor naona kindu kiki ni affect imanisho na memsi yangi maizika na kuo sindino nisiende etu kwetikelana ita ibani nenge topala malelo mano ne kwinzwa mwenenzi ndakulwa pano benzo nzia mwenenzi aketikila nikisindino nyingo ikwikiti obisine soko moyo kwa ndaya ngomukulia iki kindu kitwa public participation. Mwanza na weta mulati uto evuli tune masola mengi na nomo vaka utumiwa ilovia ili natumikia kwenza Ndovo Yesu umelu udheine undole inatumikia valo kuweta ndesa kwetikilo dhuko miotena umelu uto iwe wodini ya Mulango kini chongu enda kuambia nacho na itakuwa good lesson kwa wale wafisadi wengine. Kwa hivyo mimi nataka kusema hii project nimesimamisha officially na miunga miangina pekwe public participation mwenenzi etwe ona nyebala banwe ni kwenzwa kithima ingi Mwanza na weta kwethia mulati uwambiso otakonywa NND ni mavitio manene na yuwamba kuungama kwa kavinda ambe twaisi okunikiliwa undu ilovia sia NND na atumikie na indi esio kithia kula kwi NND kumanenge livoti kana Ndovo ini kuendea na kwenzwa kana nepa kwenzwa ingi ute kumana kilachu wetu kana vala Ndovo inzito bena mavia na nicho kitumi iteno likumu nene ulona atumiswe mataviki ya Kiwu nendo request county itunenge ando makwetwa professional munu nakanengo contractor na ndambo mana meter cubes imanishata kana centimeter cubes imanishata sasa nikenda na konoka ground ngukule kiki imanishata ndukwa mwanu yelesya tuna ma contractor mama kwetwe ni twizi mumaba twetwe mundu tona winotwika mundu tona thukuma mwenenzi otherwise nyino akiche contractor katika ward yakwa ya Mulango na ndana thukuma nesa ngeka rivo contracting isu direct na ngwandika walwa na tukathingira kotini namo NND alemebikita usini uwanze uvala Ndovo inzito ni maelesya kulea kuendewa ni undu utongo imovetu unethitwa witwa isya maundu bateo kunywa NND pala maweta mayisa kwetikila mulati wonthe utwa iwikisioni ki matokonetwe kunengane mawoni mo hani moneni ma NND mayelesya uthatuo nondu bizela no ya ndu ajangunga ni negiara ne na gwiye na ndicho kitumio kwa na zoa driver uzeni nondu taketha no ivinda ziare ne withi odigite kwigara ogugilia mbe mweshimiwa witu ni mubea nondu wa kugwita na wegara na woga niwezi ni twamena maundu ni mandi ya gwineza kibugi era gino tethi ni jeka na jona de jomeza nondu no ndigi rara no de twiye kibujenda kana guma moi wa mama kwendea neba ne joge twiye kambua iwe ni bogegelo wagibo ekake kale buge kilejo obunze kemi zome na kutizo mona manjina meze kwa dambigio ndo adwani matubolete metu yare ne no birisaitie matubola fikere kala
kwa ndo kama waambia kwa ziki kolokoti ulokugilo kandu mubo ndo kumombe mubo ndo kolokati ndo kibika vena vata watongwe kukonya enende maunduni mama ndio na muno kwa samawoni mo ila serikali kuambia milati isione sianduani no kana enende kuweta milati ila inawine kokwo tilivota Vilingi wa Mauvoo nita Onesmus Chalo na ende livoti yesu yendo bandeni wa NZOMO o mukuve ngosio kethia na Mauvoo mbeange evo livoti ya mundume kana mwi wa mundume umwe wethi we wikitu kithekani ngale kwa sia koma ne kuyaka thiani masaku kwa undu kathivasa na udhocha ndini wa kilungu cha dhambalala ndume numenete kukuthukiwa ni kiveti onatho mundu muka eana ni munene eana kiembe na mundu ume mebiano toothpick kama tumiende twesu numenete kukuthukiwa ni mundu muka kilungila kikukia kila wathandatu kwambia saa ile na nusu cia wiyo edwa wikalatha yukwenda edwa ni mwitu muthenya umwe katwawa withie ungua muome waku wiungua mundu na edwa walekilwe wika yundu kwenda ukathina ona era ni kwaku kuna salute we mutambue tu ni kana kwithwa mugo ndini wa musinundu no mena kulea kutambulika na mapinda mengi cyo kutumiwanda koa ni kana mumana chao wikala life with a control nini nabaka wikala na control da yundu tuonyekane kulechu itendela nso itonyeko ndukende kwasia mwana nukomete na wewe umoka wewe umoka udhambende uyani mwitu yawe ande wakomelelie mwana yonke ometoke ni mutanisia wambie kudepend na eba wisaki ukwenda ukaiya musubie na ndukamwelekanye nonge usunge wani yako yanza ni mauso wesia oni we atikoke we nuthito ithino mauki bothukanyo ndo aisomanya niva ukatethekia yithio mwana ndo sungi waku ni wavika Mount Everest and Nutritional Clinic ungu wa Dr. Munywa ni maitana kuvose mau asu meukuthinia ni maita mauta mutamboko itausianda kana alzas kwambatwa ni ndakame sukali thina wa vinya wa uume nangi maingi ingi mena machines ya kisasa ya kuthima ndakame yaku na kumana kila uwaite mena mavisi isioni siki bothukanyo sivo kibwezi matu muingi wote emali tala mutomo na meru ingi no mathoke ofisini wo ulawe masaku kuthengiana na Titot Hotel wa kiwanza cha Mulu Mutisia Garden Superstar Building na ingi ngaliko Silovi Lois Plaza leluni walete marod kulianilia na Maximum Miracle mavisi amedha mavingo etu kila muthenya wahingi no makunisi mukusena nambani noti muunza ile inya dandatu itano itatu ile kenda kana noti muunza itatu ile nyanya inya kenda kana umatumia utumani kwesela email ni yo ilani info@mounteverestcures.com Karibu niende na kuomanyithia mwe wa mundume wa ukoo wa katikati ni wethi wa wiki twikithekani kimwendwani ya koma ukamba wa kathiani kauntini ya Masaku kuyana na enendi makisio kiu ni kana mwe wa mundume usu wonekie ni enendi ala makwithasia indo kisioni kiu na mamanyithia mobisa mavolisi mwe wake uyoneka wina maumisie makumwa itho kukunwa mutwe na kindu kituvu o ndumwe na kumbwa kindu muthemba wa acid ila isiulite mwe wake na kuvindwa sula yake boni mutesia no vikievo na atumbale selivoti Mokuli ni mandena ulika ile konisia enendi kisioni cha Kinyau na mwithuluko mayo ila imuvakani wa matungulu na kathiani vaka undini ya Masaku itina wa munthi masane mamuthenya mwe wa mwanake wina ukuwa miaka 19 kwithwa utitwe kithekani vakuve na enendi kiko kiki kithwa ni munini wa kivu wa kivalo cha Kinyau Juliana Katumbe angie saa mwanza ngoniwe simune ni mutongwe wa ndoa bwana Moses ambea pe mundu wekisioni mwe utomanyekana ni wao natwekala muno utomanyekana ni wao kini kivikienda umacha enendi mava masaka uta kwithwa matema nambo manya mwenendi uyu na kwithwa mate kwati asia siko sia muthemba ova kuve nao mwendo wa saa 6 itakwati ripoti pe mundu waiwe pa na nundu ni na musili wa kisio no toko mituki ela toka ninda yulicha serikali ya mukukuni kila tethia na ima tumasa kulitio yoka asisia kwa masiro ni tawanjani tikatawe wambua kuma kisioni cha koma ini vitire niendele shughuli ni welo ni mundu utwe wanzia
Wone sia hisi na isi mundu stai wewe na sio kedia na ne tatu. Ndi watu wakata musisi na ndi mambi yoko ni andusu. Kila metho amaikulanya muno ni kwitho bataina nze amba elu ya utonyelela kithekani ki na kuleo manya undu muyo vikie no vikangwa va kuniwe bya muthuku ula tutana minio no monde nundu kuma makwacha ni tukieta mwithi aye muku ta report kwa assistant chief kwa police post nela mo kanundu masani makwacha tirisi no musi wa kana ni wesauka na akainda ndivai ni kake na neno kanethe ya mundu ucio kitu bakithekane na ni kindu chozanye muno undu mundu ucio atangiwa baba nundu kindu cha mbeba inzi atikangale na mundu ucio ciaetia agitwa kusitwa okale kwa ndi na kusitwa mwana kiovike kwa soni mwavisa mavolisi kumakathiyane na utoa musini wa masako ndeni wa nyumba cia usuvya mia ko ndena ukulanya na kwisikwa ni vatonyeka vakethwa ve motumie nzia ite kumanyika kuvicha mwi wa mwana kioyova yuni metho wa maumia ukanyo kwa ene ndisioni ila matonya utumika kutoa izo sieko cia muthemba uyu twi mwendo wa saa sita inategwa ni wiane wa kana ve mundu ukithekani kwitu kini kithekani kwitu na mundu su eonania akiti okua aitwe kithekani na kuwitina ndekitwe lelo mamukuiye na undu kuitwe itaekwitwe na mota ndekwitwe na ngali so kila ndo anokulia no thuku muno pio mitwe sitimi cio thosiwe nundu ni ngwenda okulia ta etha ni mundu ithatu meya mota kwete mundu ciba ni wikie nae muno pio ukulia silikali nundu muika niwe sio pika vandu wavika kuminwa silikali kapikie kutetea muika nikwithwa either mundu ewa biashara na nicho kitimu waiwe na aumitwe basa kwa nundu wetwe baba ni mundu mitwe basa muno na okay chaba kithekani kuni kulia silikali kapikie kutetea muika na itetea mundu wothe mwana inji vindane yetu hivi nitukulia andu maboda boda mwikesa kutumi wana andu mamuthembosu mukakuwa mundu muku mukaikwicha kitumi nundu muthuku muno mwe tuketha ni mwana waku okuiwe aikwicha wewe hata kundi okulia andu maboda boda mwitha mwikiapo mwikuwa mundu mukamana mukwite mundu mutwaite ba na mwikete kila kutumi wata agents na andu ala mekuwa andu angi makapikia kuosa mundu makamua ni yoka ana kuwa mwana osu kuni tunga serikali muvea mundu akukana mituki na kututevya na kwasia ni kwatia muno imane mwana osu mundu mwana wa skulu yo na mawisa mavolisi maende na ukunikilia nende ani mekwendekethia na wovikia na ukalatangwa na kuwekethia kana na mwenende mavani mavikia na umanya mwana kiona ulawesa umanyikata umete okisioni ki avikie kuwa iwava na itumisi yake sia kuiwa kana kuwa wasithi wa nesiva timisio kwa uni kulia silikali ya batomeka na enende titetheanisia kindu cha muthembo cio the mundu ucio wikia na the mota mundu ukia ba timoshukie na ikwatwa assembly station mituke kwa uti asia silikali na askali ala maose kwa nithi masisi bachunguse nesa tunga muvea nundu wala momiise masasi onde gina mwene wa mwana esoka kutwethia andiacha kwa mwene wa mwana ose pole si mwana uchunguzi no kuendea. Thank you sana. Ingine menda na usese uvikie kwa ilangwa na kuongelangwa kisioni cho kumavete ya wia nanzika ila maende na ikala na kutoa ise mundu moma kila muthenya nito ukulia Ruto atutengea askali kila station sionde atuongelea askali nikana twithia na patrols kila pandu bonde tuna monyweni tuna keno na tuna nguluni kuuni tu ukulia serikali hizi na patrols mbingi thina gisio kitu tunawia ona tuindo kama wiani maitu tumita mawiani tunawia wijo kulia bwise thia ipaletha kwi patrols kisioni nundu mundu pala umie tiwoneria tiakitie kwetwe siko taithisi onikasinde na ikathi ya muno isioni taithi na enende kuendea na ulikuwa ni wia mwingi na nonginya vetho na matambia mailu makuongelanga Mauvoo vamwe na usesei Mutongo TV kuma va kaundini ya Masako nyini toboni mutesia na yende vauni vongo vika muthia wa Vilingi wa Mauvoo mwendo na usu wa saa 3:30 na ndio maala nienda kwamba kuotetea mausungio mathawala maende ya Europa League vala Manchester United mesa kusinda mbao 3-1 maithoka na timu wa Omonia Nicosia na indi timu wa Arsenal withoka mwendoni wa saa isuinya yine ndege muyo yambia OUU natikani yambe ni bathei kwa bathei Arsenal ithokete timu wa Bondo Klimt ni mathao ma Europa League nito ERASTUS kithuku wa NZOMO ni muvyayo mwanya kwa kutambanya na kwa indi Sharon Ndinda alula Mauvoo kwanzia ya meko kwa OU tiwanesa